leo ni siku yenu. Leo ni siku yenu. ninaimba leo ni ndoa yenu. Leo ni ndoa yenu. Ndoa yenu bwana na bi harusi imependeza. Ndugu wengi, jamaa na marafiki wamekusanyika. Wamekuja na zawadi mbalimbali, wakitaka wawatunze ninyi maharusi. Mungu mbinguni amebariki, hakuna yeyote wa kulaani. Ndoa ni zawadi. Hakika ndoa wanaifaidi. Maneno matatu ya ndoa muyatunze sana kwenye ndoa yenu. Maneno matatu ya ndoa muyashike sana uko muendako. Nakupenda, asante, nisamehe, nakupenda, asante, nisamehe. Maadui wa ndoa yenu watakaa mbali, wanaopenda shemeji watakimbia. Maadui wa ndoa yenu watakaa mbali, wanaopenda shemeji watakimbia.